гийинип, арив гийинип, уьюнден чыкъса деп айта, бир къавумну ягъындан оьтсе, олар да ондан гелеген духини, одеколонну ийисин тапса деп айта. فإنها زانية, шо зиначы къатынгиши деп айта. Гьисап этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо гьалында. О кюйде, къардашлар, ачыкъ кюйде зина болмаса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислери бар айтагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, гьар адамгъа оьзюгер зинадан пайы бар деп айта. كتب على ابن آدم, язылгъан зинадан пай. Ону деп айта, шексиз огъар етишежек. عينان, олар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, эки де гёз, олар да зиначы деп айта. Оланы зинасы, эки гёз булан биз къарасакъ, гьарам этген затгъа Аллагьу Таала, о да зина этгенге санала. Къулакъларыбыз булан тынгласакъ, гьарам болгъан затгъа, огъар да къулакъларыбыз зина этгенге санала. Тилибиз булан нас каламланы, зина болгъан каламланы сёйлесе, зина этгенге бола. Къолубузну узатгъа тийген къолубуз гьарам къатынгиши, о да зина этген йимик. Аякъларыбыз онда багъып юрюген, о да зиначылар. Юрегибиз умут этген, ону булан сюйген о затны, о да зиначы. Тек ويصدق ذلك الفرج أو يكذبه. Тек ону деп айта, авратыбыз ону герти этегенде, ялгъан этегенде. Зиначымы бизин гёзлерибиз де, къолларыбыз да, аякъларыбыз да, яда тюгюлмю? Ону герти этеген аврат. Барып къыдырып, зина этген заманда бары да саныбыз зинадан санала.